Takaw. Good morning. Morning ta rupam a, Arthur. Apay manen? Apay manen, agdamagka pay lang nia orasen. O, bigaten. Isu ngarud, baket. Imbag pay ta nasurotam ti dalan nga agawid. Ay, apo, baket. Bigbigat, agung-ungetka manen. Kasano koma dika pay la nagyan didiay naggapuam? Idi naginumam. Sagpaminsan lang met, baket, ti panaginumko. Nagawis ngarud ni Pare nga Berto, baket. Narigat met a nga pabainan datay kumpare. Occasionally lang met, baket, ti panagin-inumko. Kada adda okasion lang met. Ken dika agdanag, baket. Awan iti ginastosko. Libre am-amin ni kumpare nga Berto, baket, ti panaginumna. Promise. Ata ti pagay-ayatmo ket libre, libre, libre ta rupam, sagpaminsan ta rupam, occasionally ta rupam. Ay, apo lakay. Ata binigat nga uminumka, occasionally dayta, sagpaminsan dayta, binigat, inaldawka nga mabartek, samo ibaga nga occasionally dayta. Occasionally met, baket, ammom met talaga. Ay, kanayon met nga adda ti okasion, diay papapanak. Oh. Kinanayon ngarud nga adda ti ag-birthday nga katagadko. Siyempre, narigat met a nga pabainam ti awis dagiti barkada, baket. Rasonka pay la. Ay, na. Apo, baket. Ammom, pasensiakan itatta, nanay, nabigatanak. Talaga nga naimasanmi gamin, baket, ti imminum. Tanay, naiimas dagiti arak nga ininummi, baket. Ay, baket, adda ti damagek man kaniam. Ammom no ania ti kaiimasan nga arak? Ta ti paglaingam. Kaiimasan, kaiimasan nga arak. Ania koma dayta, kaiimasan nga arak, amin nga arak napait. Adda ti naimas, baket. Itattak lang nga naammuan, baket. Ti kaiimasan gayam nga arak, ket datay libre. Ania, dayta ket, dayta ti paglaingam, lakay. Wen met, baket. Talaga nga naimas gayam, baket. Ay na, naraman, sumam-it sika. Ay na, baket. Sapsapaek gayam ti agpakada. Nay, agaw-awis ni Pare nga Pedro intono bigat. Birthday kano datay asona. Ano? Edwin. Talnaam ta ngiwatmo. Talnaam ta ngiwatmo. Dim kad ammo, basonto pay mabittak. Ta sungomto la ketdi. Ay na, apo, baket. Pay, nalipatam. Bago ta nagasawa, nagadu ti kondisionesko kaniam. Puro ka wen. Dim sursuroten. Apo, baket. Kastakayo nga babbai. Kaslakayo lang gobierno. Nakaad-adu iti lentegyo. Baket, last lang nganin. Promise. Last lang nga talaga daytoyen nga papanakon. Di met kayat pabainan. Ni Pare nga Pedro met. Last ta rupam. Umangalka pay. Baka last met nga makitam ti lubong, ay. Nga. Agreklamoka, nagadu ti lintegmi nga babbai. Kasano koma? Kaslakay met politiko. Ay nga, pare, diyo met la nga masursurot. Nga. Pauma.